Hola amigos, ¿cómo están? Bienvenidos a otro video más de Grandes y Partes. Y pues me encuentro trabajando en una F550, ¿verdad? Y como pueden ver por allá, tengo cables por aquí, tengo cables por acá. Tengo fusileras desmontadas por aquí abajo. Y pues el problema de este vehículo era que no arrancaba, no encendía y no había comunicación con la computadora. Entonces se le hicieron varios tests de prueba, ¿verdad? Pero me iba a alargar demasiado haciendo todos esos tests en el video. Y pues lo primero que tienen que hacer cuando sucede este tipo de cosas, específicamente en este vehículo, va a ser desconectar las baterías completas, desconectar las baterías y venirse a lo que es el OBD. Y en el OBD ustedes van a tener que sacar el CAN low y el CAN high, ¿verdad? O buscar en el diagrama la red de comunicación de su vehículo, ¿verdad? Con las baterías desconectadas y un multímetro vamos a medir la resistencia que hay aquí. Les tiene que dar 60, 61, 62 aproximadamente la resistencia entre estos dos pines, ¿verdad? Los de la network o de la comunicación o de la red interna del vehículo, para ver si está bien. Si no les da ese resultado que son 60, 61 o 62 ohmios de resistencia, entonces habrá un problema de red donde estará cortado un cable o estará unido al chasis un cable en un punto en específico. Ahora, luego de eso, que tenía ya 60 ohmios en cada en los pines del OBD, lo siguiente que se hace según un técnico, ¿verdad? Según el técnico que pues realizó estos tests, me imagino que es de un taller, pero uno los tiene que duplicar a través de una cuenta que tengan para los talleres para reparar vehículos. Y yo les estoy enseñando a grosso modo que son los tests que uno tiene que hacer cuando pasan este tipo de cosas. Ok, entonces teníamos baterías buenas, teníamos el arranque funcionando, teníamos 60 ohmios ahí. Lo siguiente que dice el boletín técnico es que tenemos que desconectar lo que es la transmisión y la computadora y el engine o el motor. Entonces tenemos que, para este caso, que la mía es una 550, se desconecta este y se desconecta este. Ahora, desconectados los dos, con las baterías colocadas, le metemos el escáner y tendría que leer la computadora. Ahora, sí es muy cómico lo que me pasó, porque todo esto se había hecho en el procedimiento. Y pues después de eso se tiene que desconectar lo que es el transducer de presión del aire acondicionado. Hay unos que traen un chipote aquí que salta, pero este está escondido ahí abajo, exactamente aquí recto hacia abajo. Se desconecta y se mide un pin para ver que tiene 5 voltios de referencia, ¿verdad? Entonces eso se hizo también. Y posteriormente el vehículo seguía sin tener comunicación con la computadora. Ya este es el segundo día que estoy trabajando con este vehículo. Llevo aproximadamente unas 5 horas entre los dos días. Y pues, si ustedes ven aquí, debería de ir la fusilera aquí, que es esta que tengo colgando aquí, ¿verdad? Esta fusilera es la mejor opción para mí. Fue desmontar lo que es el fender line o la polvera, ¿verdad? Y bajar la fusilera a este punto. Entonces, ¿qué me encontré aquí? Aquí fue donde tuve el mayor problema, porque desde arriba, con un tester, y es bien risible, porque
Desde aquí, con un tester arriba, iba midiendo los fusibles, ya saben, poniendo las dos puntas para ver si hay un pitido o si la luz enciende, y en todas encendía bien. Ahora, ¿cuál fue el problema exactamente? Después de hacer eso y después de hacer todos los tests, pues me metí aquí a bajar la fusilera, y aquí en el fusible número 72, que es el fusible Breakout, ¿verdad? Les voy a mostrar cómo estaba ese fusible. Ok, este es el fusible número 72 que saqué. A simple vista no se ve muy bien, pero quiero ver si puedo por aquí. Si pueden observar, bueno, que no se mira muy bien. Sí se puede, no lo pueden apreciar ustedes. Quiero ver un punto. Déjenme ver, voy a poner la lámpara. Necesito que enfoque. Y ven, ahí el fusible tiene un pedazo blanco. Tiene un pedazo blanco. Ahí justamente, ahí. O sea que había contacto entre los metales, pero aquí se generaba un vacío de pérdida de voltaje. Entonces este fusible, el fusible número 72 de 10 amperios, no servía. Así es que lo reemplacé con uno. Y aquí está el que reemplacé, es el 72, ¿verdad? Generalmente he escuchado que estas fusileras tienen problema con lo que son el fusible 52 y lo que suple voltaje para encender el carro, para tener control sobre la manipulación de la computadora. Así es que este fusible fue el responsable de que este vehículo no pudiera encender. Y ustedes dirán, oh sí, un fusible, ¿verdad? No cuesta nada sacarlos y ponerlos, pero acuérdense que cuando no se tiene ningún código, o cuando tu escáner no sirve para poder detectar fallas, o de decirte el circuito tal tiene un problema, entonces tú ya lo buscas porque el escáner es un facilitador. Pero en el caso de que no tienes comunicación con la computadora, no tienes ningún código. Entonces por eso es que tuve que hacer todo este procedimiento, ya que no tenía ayuda de la computadora para decirme ahí tengo un problema aquí exactamente. Así es que este es el circuito que tienes que buscar para poder hacerlo. Entonces el fusible 72, ya que se tiene la fusilera así, recuerden muy bien inspeccionar siempre toda la cablería, que esté bien y que no esté oxidado, ¿verdad? Esta fusilera está muy bien, solo tenía el problema el fusible ese. Y pues aquí también se dan problemas, he escuchado que aquí van las redes de comunicación, si ustedes pueden ver aquí, van las redes de comunicación, y pues a veces ahí hay cables cortados cuando hay este tipo de problemas, ¿verdad? Ahora ya el vehículo ya está en su normalidad y pues ya pueden ver ahí que él enciende normalmente. Así es que, a grosso modo, cuando no tenemos ninguna comunicación con lo que es el centro de mando, la centralita, la PCM o la ECM del carro, hay que buscar la forma de llegar. ¿Por qué no hay comunicación? Antes de deducir que la computadora está mala, que no sirve, o que tenemos un circuito que nos está provocando ese problema.
Así que ese fusible es un problemita más que tienen que tener en cuenta por si el fusible es 52, 51 y 50, que creo que esos son los que están relacionados con el arranque, ¿verdad? Y revisar el fusible 72, que es el breakout, que es prácticamente un rompedor de circuitos, algo así. Pues nada más, yo dejo hasta aquí esto. Voy a encintar todo esto. Y el mayor problema de este vehículo, que me llevó 5 horas, ¿verdad? Es porque como este vehículo antes era un sistema que utiliza un PTO, que lo utilizaban para vías del tren, algo así, tiene otro sistema aparte. Entonces se encuentra uno con cosas así, como cables que no son nada que ver con el vehículo, ¿verdad? Y que técnicos pusieron esos cablerías. Pueden ver aquí, esto no es original del vehículo tampoco. Y pues nada, chicos, eso sería todo. Un saludo.